Good morning. Good morning. Ami testimony dibole thaka tu tulsi kha para bhal wala ami koi dibo. Aro etu to iman viral na koribi. Kile koile etu jungle ja la kotha ase. Aman hunting jaise. Aman satjon jaise. Ja time te ami tu anytime tulsi tu ami pocket te bukhe, aro Liv 2000 bi bukhe, aro Arjuna bi bukhe. Ami tu use kuri thaki ase. Etu tu ama khan last din te hoise, jabole din te hoise. Tu 1 and half hours ama bukhi ne pack kuri ne jabole ase. Enika rakang uthi ne jabole ase. Tu last dinner te ki hoise? Chutney banaise. Banai time te jira, jira kobo. Jira atta sabji te raja morja kiman halise najane de. To sathi ekjon para to tai satta halise koise. To ami test korise, eku test pa nai morcha laga. Ai apni etu sukan ula boga to halibi na koine tai sukan ula halibo time te ami side para aru extra hali dise. De, extra hali di kena aman etu sabji tu komti ase. Tu kha time te kha logot logot pet tu jula shuru hoise. Aru etu te ama sathi majote ekta pharmacist ase de. Tai tu pharmacist khan tu dawai bukhe jungle ja time te. Tai tu olai kene gastric laga ki ki khan di thakise. To ami bi kha logot logot tu jani ase to. Ai, etu tu walk kuribo naparibo. 1 and half hours tu walk kuribole ase, naparibo. Ami jani ase to para. Ami tu lukai kene half gorom, half thanda pani, tate tulsi tu ta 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 kuri pura phali loise. De, phali na ami tu khai loise. To tai ami ke koise, "Ai, apni bi dawai khabi na?" koise. "Nai, ami nakhabo," koise. Chalo, thik ase. Tai khan tu khai loise, olop jaise, enika hoi jaise. "Uncle, apni pet bikha nai?" koise ami ke de. "Ah, ki loba?" Na, olop tu bikha ase. Olop tu bikha ase. Hoile bi 1 and half hours jabole ase to. Jai jaba time te aste, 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 aste hoine bhal hoi jaise de. Ami tu bhal hoi jaise. Tai khan tu jabo napara hoise, pharmacist la dawai tu khaise tai khan tu. To, kun jaga, kun jaga biche de. "Uncle, apni ki hoise?" koise ami. "Kile?" "Apni tu olop bi pet bikha nai to," koise. Ami tu My Recharge use kuri ase, tulsi. Etu ase, etu kha para ami tu eku effect hua nai de, koi de. Etu products tu bhal ase, koi na ami apna la testimony dise de. Thank you.